Gyfeillion, ges i fy magu yn Ynys Môn yn yr 80au, gan symud i Gaernarfon pan o'n i'n 15 oed. Hawdd iawn oedd cymryd y Gymraeg a'r hawl i fyw fy mywyd yn y Gymraeg yn ganiataol. Yn 19 oed, mi symudais i ddilyn i astudio yng Ngholeg y Drindod. Yno des i werthorogi pa mor lwcus y bûm i gael fy magwraeth mewn ardal efo'r Gymraeg yn iaith fyw. A hynny o'i gymharu â nifer o'r ardaloedd yn Werddon lle nad oedd y Wyddeleg yn bodoli. Yn ilyn hefyd y cefais fy herio ynglyn â fy ngwleidyddiaeth, a phobl yn gofyn pam oeddwn yn cefnogi Plaid Cymru yn fwy na unrhyw blaid arall. Doedd nifer o fy nghyfoedion Gwyddelig methu dirnad y ffaith fy mod yn Methodist neu'n Protestant ac yn genedlaetholwraig, a bydd nifer o sgyrsiau difyr a thanllyd yn arbennig gyda'r rhai ogledd Iwerddon. Fe orfododd hyn mi i gwestiynu a chyfiawnhau fy nholiadau, a fy wneud yn fwy penderfynol na erioed mae Plaid Cymru oedd y blaid i mi. Cefais y cyfle astudio nilyn oherwydd bod Prydain a Gweriniaeth Iwerddon yn aelodau o'r Undeb Ewropeaidd, ac o'r herwydd nid oedd rhaid i mi dalu ffïoedd i fod yn fyfyrwraig yno. Mater o dristwch i mi ydy meddwl yn sgil pleidlais Brexit fod perygl bod cyfleon o'r fath yn mynd i ddiflannu i'r genhedlaeth iau, ac na fydd cyfle iddynt astudio mewn gwlad Ewropeaidd arall ar wahân i'r ffaith bod i'r rhieni nhw medru fforddio i cefnogi i wneud hynny. Dwi bellach yn byw ym Mhont y Pridd. Un peth sydd wedi fy nharo ers bod yn rhan o'r gymuned ydy pa mor galad mae pobl wedi brwydro dros ddegawdau i gadw'r Gymraeg yn fyw yn y dref. Diolch i ymroddiad a gwaith diflino miloedd o bobl, y Cymru Gymraeg a'r Di Gymraeg yn arbennig. Mae yna ddwy ysgol gynradd Gymraeg yn y dref, ac mae Clwb y Bont, clwb pwyliog iawn os ydych chi wedi bod yno, sydd yn hybu'r Gymraeg a diwylliant Cymreig yn yr ardal, yma o hyd Chwedl Dafydd Iwan. A priodol iawn yw hynny o gofio mae Pont y Pridd yw cartref anthem ora'r byd, sef hen wlad ein hadau. Yn anffodus, dydy hi ddim wedi cael lot o lwc yn ysgogi'n tîm rygbi cenedlaethol yn ddiweddar. Ond fel yr ymgeisydd Plaid Cymru lleol nethliadau'r cynnor, mae'n sicr y fysbardino i wrth i ni fynd o gwmpas y dref a gweithio'n galed i gipio'r sedd oddi ar y blaid lafur. Britain's membership of the EU provided me and countless others with opportunities that I will always be grateful of. However, it is obvious that these opportunities were not equitable and that many people felt an apathy and even an anger towards a political system that failed to provide any obvious benefit to their lives. The chaos and uncertainty that has followed the vote, however, is not helping anyone. In fact, it is one of the main reasons why I've decided to stand for election this May, as I want to ensure the best possible deal for my community post-Brexit. Once we leave the European Union, councils are going to be under even greater pressure, with further cuts to their budgets likely. European funding has provided a lifeline to many communities and will be sorely missed. Within my own ward, I wonder if it would have been possible to raise funds to restore the hugely popular Lido without being able to access the £3 million worth of EU funding that went towards that project. There are hundreds of other smaller projects which make a significant difference to the residents of the town that could also disappear. We need and deserve a council that will face up to the challenges ahead and ensure that the resources, no matter how limited, are put to best use. I refuse to accept that this is as good as it gets. I want to be part of a council that offers a vision for Rhondda Cynon Taf, rather than one that spends its time managing cuts. When I've been out campaigning, people are telling me that they are fed up with a broken system that doesn't work for them. Plaid Cymru's message in Pont y Pridd and across the country is clear. We will make it work again for the communities and people our councils are meant to represent.
Mae yna waith caled yn Blaenau dros yr wythnosau nesaf ledled Cymru fel ymgeisyddion ac ymgyrchwyr. Priodol efallai, a mi na'n ymgeisydd dros dref Pont y Pridd, yw geiriau trydydd pennill, un da ni'n allan gyfarwydd iawn efo hi, o heimlad fy nhada, gan obeithio bydd y gân o Bont y Pridd yn ysbrydoliaeth i ni gyd. Os treisiodd y gelyn fy ngwlad tan ei droed, mae hen iaith y Cymru mor fyw ag erioed. Ni luddwyd yr awen gan erchyll law brad, na thelyn berseiniol fy ngwlad. Mewn geiriau eraill, dim ots be geith i daflu ato ni dros yr wythnosau nesaf, da ni'n gwybod o brofiad bod Cynghorau Plaid Cymru yn darparu gwasanaethau o safon ac yn bod yn arloesi bydd trigolion lleol. Diolch i chi am wrando. Ymlaen.